So Exergy Power Systems is a company in the renewable energy sector. Our mission is to back up sustainability. What does that mean? So as we are transitioning in many countries from a fossil fuel powered power grid to a renewable power grid, new challenges arise. And these challenges primarily have to do with the change of the new renewables and the problems that they cause on the grid. In order to allow for the energy transition to happen, we have to make sure that new services are being introduced and new assets are connected to the grid that enable a sustainable and importantly also resilient operation of the power grid. 2030年に向けたエナジートランジションをバックアップすると。で、パワー型蓄電池と既存の分散型エネルギーリソースを組み合わせたハイブリッドソリューションでバックアップしていくと。で、さらに2050年に向けて、燃料電池と組み合わせたハイブリッドソリューションでカーボンニュートラルもバックアップするというのが我々のビジョンになっています。エクセルギー社にはですね、2016年に私ども投資をさせていただきまして、当初はですね、水を電気分解することで水素を作るというですね、すごい卓越した技術を持っておりました。ただその技術はですね、なかなかですね、スケールするのが難しいということで、もう一つエクセルギーが持っていた電池の技術、これを使ってですね、見事に今ビジネスを作っているというような形でございます。So our battery system, as explained, has two key differences. Firstly, it is reacting very quickly, so we can discharge within 20 milliseconds, which enables uninterruptible power supply capabilities. This means if we install our battery system on, for example, a factory, a data center, or a hospital, then our system monitors the health of the grid continuously. And if there is a fault on the grid, we can immediately supply the power that the factory, hospital, or data center would get from the grid by ourselves. Secondly, what makes our battery system also unique is that we are using our own battery cells, which we have patented design and chemistry for. And this battery cell and module is unique in that from a small capacity, we can get a lot of power. What this allows us to do is to downsize the battery, meaning that we can reduce the cost of the battery, but we can also lower the environmental impact of the battery, as we will need fewer battery cells in order to provide the same amount of power. 現在実用化に向けてアイルランドプロジェクトを着実に前進されていると思いますので、今後は国内海外ともに再エネの蓄電池システムといえばエクセルギーっていうブランドを確立してカーボンニュートラルを先導できるポジションになっていただきたいと思っております。で、将来の展開としましては、我々のターゲット電力系統間の連携が弱くて、再エネ導入を進める島半島において、バックアップサービスの価値が高まりますので、島半島を狙って、事業展開を進めています。エクセルギー社はですね、投資してからですね、当初創業者であった堤さんが優待をされて、で、そういった時にですね、若手でですね、社内で非常に活躍していたマイクさんと大島さんというですね、2人の経営者にバトンタッチをされたということでございます。で、そこからですね、やはりビジネスもですね、徐々に上向いてきまして、今ではですね、アイルランド等々でグローバルに活躍できる企業になりつつあるのかなと思っております。Our expectation from SPARX are primarily understanding how to conduct project financing. But obviously, as explained previously, we have to expand our operation. And for that, we have to both identify new sites, but we also have to identify larger sites. And how to manage such a transition from single megawatt scale projects to multiple tens of megawatts, we need to understand many processes which we believe that SPARX understands very well from financing other renewable projects. So we hope that together with SPARX, we can better learn and understand
and together expand towards small projects abroad, within Ireland, the UK, and other peninsulas around Europe and in Oceania.